الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه من السماوات ومن الأرض ومن ما شئت من شيء بعد. يا ربنا لك الحمد على ما أنعمت وتفضلت وتكرمت. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتنال البركات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد المرسلين وخاتم النبيين الذي أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau memulai tausiahnya dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, zat yang pantas untuk mendapatkan pujian dengan pujian yang beragam. Kita memuji kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya, atas segala anugerahnya, yang mana hanya karena kenikmatan Allah Subhanahu wa taala maka menjadi sempurna segala anugerah yang kita rasakan. Yang mana hanya karena kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala maka seluruh perbuatan amal soleh pun akan menjadi sempurna. Kemudian beliau bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. في هذا المجلس المبارك الحمد لله فيه الخير والبركة والفرح والسرور بميلاد النبي صلى الله عليه وسلم وذكرى ميلاده وسماع شمائله الشريفة، والتي يجتمع المسلمون في كل مكان في مثل هذا الشهر. وهذا الاجتماع مشاركة منا ومنكم ومن القائمين بهذا المعهد وهذه الزاوية في إظهار الفرح برسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي الفرح به صلى الله عليه وسلم سبيل إلى محبته، ومحبته صلى الله عليه وسلم سبيل إلى مرافقته. قال صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا محبته ومرافقته في درجات الجنة، ويرزقنا اتباعه في الدنيا حتى نكون على ملته واتباعه. Di dalam tempat ini kita bersama alhamdulillah mendapat segala macam kebaikan. Kita mendapatkan segala macam keberkahan di tempat di mana kita sedang bergembira dengan kelahiran Nabi Muhammad SAW. Di tempat di mana dibacakan di dalamnya sifat-sifat mulia daripada baginda Nabi besar Muhammad SAW. Dan ini merupakan suatu bukti dari kita bahwa kita sedang berpartisipasi, kita sedang merayakan akan kelahiran Nabi Muhammad SAW. Begitu pula para panitia yang mengadakan acara ini tidak lain dan tidak bukan untuk menunjukkan sumbangsih kita akan kebahagiaan kita kepada Nabi Muhammad SAW. Karena sesungguhnya dengan acara seperti inilah kita dapat menunjukkan bagaimana kita dapat berbahagia dengan kelahiran Nabi Muhammad SAW. Dan kebahagiaan kita atas Nabi Muhammad SAW ini menunjukkan bahwa di hati kita insya Allah ada kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau sudah ada kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW, ini insya Allah merupakan pertanda bahwasanya kelak insya Allah kita akan dibangkitkan bersama baginda Nabi besar Muhammad SAW. Sebab beliau SAW bersabda, al-mar'u ma'a man ahab. Sesungguhnya seorang kelak akan dibangkitkan dengan orang yang dia cintai. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mau memberikan kepada kita kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW, menghidupkan kita dalam keadaan selalu mengikuti sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW, mengikuti sifat-sifat beliau. Amin ya rabbal alamin. ومما يزيد الفرحة والبهجة اقتران قراءة المولد الشريف والاحتفال برسول الله صلى الله عليه وسلم بمظهر من مظاهر تكريم العلم وإظهار ما ثبت وما أثمرت من هذه الزاوية الشريفة مما سمعنا من هؤلاء الطلبة المباركين
الذين ما شاء الله جدوا واجتهدوا وأثمرت الجهود فيهم إن شاء الله، فمنهم من حفظ الزبد، ومنهم من حفظ الأربعين النووية، ومنهم من درس في الفقه مستوى لا بأس به وفي النحو. وهذه بذرة طيبة لظهور أثر العلم في هذه المنطقة وفي هذه البلاد. جزا الله القائمين عليها خير الجزاء. الأخ أحمد بن علي بعقيل جزاه الله خير الذي قام على هذا المعهد وهذه الزاوية. وفرحنا أيضا بحضور الحبايب الكرام الموجودين، ببركاتهم إن شاء الله جميعا تحصل السكينة وتنزل البركة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الخير في أكابركم. فنفرح بحضور شيباننا وعلمائنا مثل الحبيب عبد الله بن عبد القادر والحبيب عبد القادر الحداد وغيرهم من شيباننا، وكثير من الشباب الآن الذي هم من طلبة العلم، الذي ما شاء الله منهم من تخرج من تريم ونحوها ومن رباط تريم. فهم في هذه البلاد يحملون مهمة ويحملون رسالة يجب عليهم أن يقوموا بحملها، وهي تبليغ شريعة النبي صلى الله عليه وسلم، الذي هو يدرس في معهد، والذي يدرس في مسجد، والذي يدرس في مجلس تعليم، والذي يقوم. المهم العلم هذا أمانة أخذتوها لازم تؤدونها. إلى من تؤدونها؟ إلى من بعدكم، ومن بعدكم يؤدي إلى من بعدهم. هكذا العلم وصل إلى هذا الوقت. الصحابة رضي الله عنهم تلقوا عن النبي صلى الله عليه وسلم، والرسول يقول: بلغوا عني ولو آية. ثم تلقى عن الصحابة التابعون، ثم تلقى عن التابعون من بعدهم، ثم جاء أصحاب المذاهب، ثم جاءت الأجيال الكبيرة، وجاء علماء الصوفية، وجاءوا أهل الطرق الصوفية الصحيحة، جاء طريق سادتنا البعلوي، كلهم لأجل يدعون الخلق إلى الله سبحانه وتعالى، يحذرونهم عن سبل الدمار والهلاك ويرشدونهم إلى سبيل الرشاد. فهذه الجلسة ما شاء الله اقترن فيها بالمولد النبوي، اقترن تكريم العلم والحث على الجد والاجتهاد في ذلك. Dan termasuk sesuatu yang lebih menambahkan kebahagiaan kami pada saat ini, di samping pembacaan Maulid Nabi Muhammad SAW, ternyata dibarengkan juga dengan perhatian kita akan ilmu yang merupakan warisan Nabi Muhammad SAW. Tadi barusan dibacakan di hadapan kita bagaimana zawiyah ini, pondok ini alhamdulillah telah membuahkan sebagian buah-buah ilmu. Kita dengarkan tadi bersama-sama bagaimana anak-anak alhamdulillah ada yang menghafal Zubat, ada yang menghafal Arba'in Nawawi, dan ini merupakan benih yang baik. Ini merupakan awal mula yang baik, perhatian akan ilmu. Oleh karena itu beliau berterima kasih kepada Al-Qaimin atau pengurus-pengurus Pondok Zawiyatul Ilm, Pondok Zawiyatul Ilm ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas mereka dengan balasan yang baik. Dan di samping perhatian dengan ilmu, alhamdulillah majlis ini pun dihadiri oleh banyak sekali para habaib, oleh para habaib, para tetuah kita, para syiban kita, yang mana disabdakan bahwasanya al khairu fi akabirikum, kebaikan itu ada pada orang tua kita. Oleh karena itu kita diharuskan untuk menghormati orang tua kita. Alhamdulillah banyak di tempat ini orang tua disebutkan oleh beliau sebagian. Adalah Habib Abdurrahman bin Abdul Qadir, adalah Habib Abdul Qadir bin Hussein, dan masih banyak lagi habaib yang lain. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur mereka semua dalam keadaan sehat walafiat. Dan alhamdulillah di sini juga dipenuhi oleh para pemuda. Banyak syabab, pemuda-pemuda penuntut ilmu syarif. Mereka ulama-ulama muda. Mereka para dai-dai muda alhamdulillah, yang mana mereka pernah menuntut ilmu, mengkaji ilmu, lalu kemudian mereka pun sekarang berusaha untuk menyalurkan ilmu yang telah mereka pelajari, baik itu di pondok pesantren, di majelis taklim, ataupun dimanapun itu berada. Dan memang kata beliau, memang ini adalah kepentingan daripada ilmu. Ilmu itu merupakan amanah, kata beliau, amanah yang harus disampaikan. Kalau kita perhatikan bagaimana para sahabat mereka menuntut ilmu dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi Muhammad pun mengatakan balighu anni walau ayah.
sampaikan apapun ilmu yang kalian dapat dari aku, sekalipun itu sedikit. Lalu kemudian para sahabat menyampaikan kepada tabi'in, para tabi'in pun menyampaikan kepada tabi'in, dan itu terus menerus sampai sekarang. Karena itu ini merupakan amanat yang ditanggung oleh mereka, orang-orang yang menuntut ilmu, diharuskan mereka untuk menyampaikan ilmu. Dan itu yang kita dapati. Bagaimana ulama-ulama syuyukh tariqah sufiyah, tariqah al-ba'alawi, mereka selalu menyalurkan apapun yang telah mereka pelajari, mereka sampaikan kepada orang yang setelah mereka. Wal ilmu huwa mirathul anbiya alaihi wassalatu wassalam. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم. وقال صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء. فيجب على كل من هو في وقت الطلب وفي سن الطلب أن يجتهد، والعلم له آداب كثيرة. قال الشاعر أخي لن تنال العلم إلا بستة سأنبيك عن تفصيلها ببيان ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. لابد أن يتحلى طالب العلم بمثل هذه الأشياء. الذكاء لابد ينتبه ويكون ذكي ويقوي حافظته ويكرر دروسه. قال الحبيب علي الحبشي لما شكا إليه بعض الطلبة قال نحن ننسى بعض الدروس، قال وإن شئتم أن تحفظوا ما علمتم فذلك في تكرار درس وترداد. تكرير الدروس والترداد لها فهذا سبيل إلى تقوية الحفظ. Kemudian beliau mengatakan bahwasanya ilmu ini merupakan warisan daripada para nabi dan para rasul. Sebab Nabi Muhammad SAW beliau bersabda bahwasanya nahnu ma'asyiral anbiya ma nurath. Kami para nabi tidak diwarisi harta kami. Akan tetapi wa innama warrathnal ilm. Kami hanya mewariskan ilmu. Lalu kemudian dalam sabda yang lain beliau bersabda al ulama warathatul anbiya. Para ulama merupakan pewaris daripada para nabi, daripada para rasul. Oleh karena itu beliau menasihati, maka wajib bagi anak-anak yang masih muda, anak-anak yang masih umurnya masih bisa untuk dikhususkan untuk menuntut ilmu, hendaknya mereka giat dalam menuntut ilmu, bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu. Sebab ilmu itu membutuhkan beberapa syarat untuk didapatkan. Sebagaimana penyair mengatakan, akhilan tanalul ilma illa bisittatin saumbika an majmu'iha bibayani. Saudaraku, tidak akan didapatkan ilmu itu kecuali dengan beberapa syarat, ada 6 syarat. Dan aku akan jelaskan syarat-syarat tersebut. Dzakaun, yang pertama kecerdasan, wa hirsun, kemudian giat, wastibarun, harus sabar, wa bulghatun, dan memiliki biaya untuk menuntut ilmu, wa irsyadu ustadzi wa tulu zamani, harus ada arahan daripada guru serta masa yang lama untuk menuntut ilmu, bukan hanya setahun 2 tahun tapi membutuhkan waktu yang lama. Oleh karena itu beliau mengatakan di antara yang harus diperhatikan, kata penyair tadi, adalah adzaka, kecerdasan. Memang harus ada kecerdasan. Kalau ada yang mengeluh mungkin dia tidak cerdas, susah untuk menghafal, kata beliau, Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi pernah didatangi oleh seorang murid yang mengadu kepada beliau bahwasanya beliau sulit untuk menghafal. Maka Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi beliau mengatakan, wa in syi'tumu an tahfadhu ma 'alimtumu fadzalika fi tikrari darsin wa tirdadi. Apabila kamu menginginkan untuk menghafal apapun yang telah kalian pelajari, maka caranya ialah selalu ulang-ulang, selalu dibaca berulang-ulang apapun yang telah kalian pelajari. Sekali, 2 kali, 3 kali, maka lambat laun apa yang kalian pelajari tadi akan dapat kalian hafal dengan mudah. Wa irsyadu ustadin wa tuli zamani. Labud li talib al-ilm an yata'allaq bi masyayikh wa asatid min ahli al-ilm an-nafi' alladhina talaqaw al-ilm an shuyukhihim. فقال العلماء من كان شيخ كتابه خطأ أكثر من صوابه. يعني إذا كان الإنسان لا يتعلم عن الشيوخ وإنما يقرأ ويأخذ الكتب من كل ما هب ودب فيقع في أخطاء كبيرة ويقع في أغلاط لأنه لم يتعلم على المشايخ. لابد من ملازمة الأساتذة والمشايخ وطول الزمان، فلا يكتفي الطالب بالوقت البسيط
بل ينوي أن يكون له مدة طويلة يجلس في المعاهد هذه التي هنا، ثم بعد ذلك ينوي بذلك الرحلة في طلب العلم إلى بلدان العلم مثل تريم، رباط تريم وغيرها من البلدان التي فيها العلم. ولكن قال العلماء قيراط من علم تريم خير من بهار من غيرها، والحمد لله رأيتم الأثر في من تعلموا وعادوا إليكم حاملين، والحمد لله قاموا بالعلم من كل مكان. فممن تعلم في المدينة لهم الأثر الكبير هنا، ومن تعلموا في مكة كذلك. فكل العلم رحم بين أهله، طلبة العلم في كل مكان هم بينهم رحم وبينهم مودة، والحمد لله زاد المجلس نور بقدوم الحبيب عبد الله الباقر، جزاه الله خير. فرحنا بقدومه وبمجيئه، يا مرحبا وسهلا، بركاتهم إن شاء الله. والحاضرين يحصل القبول ويحصل النفع. الطلبة هؤلاء المجتهدين تزيد همتهم بحضور هؤلاء المشايخ والكبار في السن وأصحاب المقامات الطيبة، يجون إلى هذه المجالس فيها نور وبركة وفيها تشجيع لهؤلاء الطلبة ولهذه المعاهد، يزيدهم همة على همتهم. Kemudian di antara syarat yang perlu diperhatikan adalah irsyadu ustaz. Ada arahan daripada guru, arahan daripada ustaz. Ini harus, oleh karena itu yang namanya murid harus ada ta'alluq, harus ada keterkaitan batin dengan yang namanya guru, dengan yang namanya ustaz. Nggak bisa dia akan mendapatkan ilmu kecuali diarahkan dengan ustaz. Karena ilmu itu luas. Dari mana dia ingin memulai harus ada arahan daripada ustaz. Oleh karena itu dikatakan, kalau sampai seseorang tidak ada ta'alluq dengan ustaz, dia hanya mengandalkan dengan baca sendiri atau otodidak bahasa sekarang, dikatakan man kana syaikhuhu kitabuhu fa khata'uhu aktsaru min shawabih. Kalau orang gurunya adalah kitab tanpa ada arahan daripada syaikh, daripada al-ustaz, murabbi, maka kelirunya akan lebih banyak daripada benarnya. Bagaimana tidak? Dia akan berusaha membaca, lalu kemudian mentakwilkan sendiri, mentafsiri sendiri, sehingga akhirnya keliru. Nggak sama dengan apa yang diinginkan oleh syariat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu syaratnya satu, harus ada ta'alluq dengan guru, dengan syekh. Lalu kemudian diantaranya juga tulus zaman, harus waktu yang panjang. Kata beliau, la yakfi waktun basit, nggak cukup waktu yang pendek. Ilmu ini luas, karena itu nggak cukup, harus belajar yang lama di sini. Nggak cukup di situ. Kalau memang sudah selesai di sini, menimba ilmu di sini, kalau bisa ada kemampuan, niat untuk melanjutkan studi ke luar negeri. Tempat-tempat di mana di situ dipenuhi dengan ilmu-ilmu yang penuh keberkahan. Baik itu di Hijaz atau di Tarim, di Hadramut, banyak sekali tempat-tempat yang dipenuhi keberkahan ilmu. Kalau memang ada kemampuan, maka hendaknya dia niat untuk hijrah, untuk pergi ke negara-negara tersebut untuk menuntut ilmu. Dan di antara khususiyah Tarim, kata beliau, sedikit daripada Tarim, katakanlah 1 on ilmu yang kita dapat di Tarim itu lebih baik daripada kuintal-kuintal yang didapatkan di luar Tarim, karena tempat itu penuh dengan keberkahan. Akan tapi alhamdulillah, kalau memang tidak mampu, sekarang alhamdulillah sudah banyak sekali orang-orang yang menuntut ilmu di tempat-tempat yang penuh keberkahan tersebut. Ada yang menuntut di Madinah, ada yang menuntut di Makkah, menuntut di tempat-tempat yang penuh keberkahan. Akhirnya mereka pun pulang membawa oleh-oleh bagi kita ilmu-ilmu tersebut. Maka mungkin ada yang tidak memiliki kemampuan, cukup menimba ilmu daripada orang-orang tersebut. Insya Allah hubungan kita terkait dengan negara-negara yang suci tersebut. Amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah malam ini menambah kemuliaan majlis ini, menambah keberkahan majlis ini, hadirnya beliau yang mulia Sayyid Abdullah Al-Baqir bin Ahmad bin Ali Al-Attas. Alhamdulillah beliau mengucapkan terima kasih kepada Habib Abdullah Al-Baqir karena kedatangan beliau. Insya Allah menambah tempat ini kemanfaatan, menambah cahaya insya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Begitu pula para habaib-habaib yang lain. وعلى طالب العلم أيضا أن يهتم بتصحيح نيته، فيكون نيته في طلب العلم خالصة لوجه الله سبحانه وتعالى. قال الله تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. فينوي بطلب العلم
أن يعمل بعلمه وأن ينفع نفسه أولا ثم ينفع غيره. قال الإمام الغزالي: ما معناه إن كنت تطلب العلم طلبا للمفاخرة والمباهاة والتقدم على الأقران فأنت ساع في هلاك دينك، فلا بد من تصحيح النية خالصة لله سبحانه وتعالى. ثم أن تعمل بالعلم. طالب العلم لابد أن يكون قدوة، يعمل بما تعلم، فيحافظ على الفروض أولا واجتناب المحرمات، هذه أول درجة ما فيها تساهل أبدا. ثم بعد ذلك يحافظ على النوافل، فيكثر من نوافل الصلاة، يحافظ على الرواتب، على الوتر، على الضحى، وما قدر على صوم بعض الأيام حسب طاقته بحيث لا تشغله عن طلب العلم، وهكذا يشتغل بالنوافل، فإن النوافل بعد الفرائض هي سبيل التقرب إلى الله سبحانه وتعالى حتى تكون محبوب عند الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما تقرب إلي في حديث القدسي عن الله: ما تقرب إلي عبدي بأحب من أداء ما افترضت عليه. ثم لا يزال عبدي يتقرب بالنوافل بعد الفرائض حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها، إلى أن قال: ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. Kemudian beliau melanjutkan nasihatnya, dan hendaknya setiap santri, setiap thalibul ilm hendaknya memperhatikan akan memperbaiki niat sebelum menuntut ilmu. Sebelum kita masuk menuntut ilmu, mencari ilmu, mengkaji ilmu, perbaiki niat kita terlebih dahulu. Jangan sampai niat kita lebih daripada untuk Allah Subhanahu wa taala. Kita menuntut ilmu semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalam firman-Nya Allah berfirman, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Sungguhnya tidaklah diperintahkan manusia dalam beribadah mereka di antaranya menuntut ilmu kecuali semata-mata karena Allah, enggak lebih untuk yang lain. Oleh karena itu kata beliau, untuk para santri ada beberapa hal yang perlu diperhatikan. Yang pertama, al-ikhlas tadi itu. Hendaknya semata-mata dia menuntut ilmu karena Allah Subhanahu wa taala, bukan karena yang lain. Sebab Al-Imam Al-Ghazali beliau mengatakan, hati-hati kalau sampai Anda menuntut ilmu untuk tujuan yang lain, untuk dihormati oleh manusia, untuk supaya memalingkan umat-umat daripada ulama, supaya berpaling kepada dia, supaya menuju kepada dia sehingga hanya dia sendiri yang dihormati. Tujuannya hanya untuk dunia saja, maka ilmu justru akan mencelakakan dia. Ilmu tidak akan membawakan dia maqam yang tinggi di sisi Allah, justru akan mencelakakan dia kelak, wal'iyadzubillah. Dan kemudian yang kedua, hendaknya dia mengamalkan akan ilmu yang telah dia pelajari. Amalkan apapun yang telah dipelajari. Pertama yang perlu diperhatikan adalah yang fardu-fardu terlebih dahulu. Yang wajib kerjakan, yang haram tinggalkan. Ini yang pertama. Lalu kemudian kalau mampu menghiasi amalannya dengan hal-hal yang sunnah-sunnah, lakukan hal-hal yang sunnah-sunnah. Sholat duha, sholat witir. Kalau bisa dia berpuasa di sebagian hari, Senin, Kemis atau Ayyamul Bid. Kalau bisa dia melakukan puasa tersebut, lakukan. Tapi dengan catatan, jangan sampai sesuatu yang sunnah itu mengganggu aktivitas kalian sebagai murid, sebagai santri dalam menuntut ilmu. Kalau memang memiliki kekuatan, bisa berpuasa tapi nggak mengganggu pelajarannya, itu afdal, itu dianjurkan. Oleh karena itu beliau kemudian menyebutkan sebuah hadis. Hadis qudsi, Allah berfirman bahwa ma taqarraba ilayya 'abdi ahabba mimma aftaradtu alaih. Hambaku tidak melakukan sesuatu yang mendekatkan dirinya kepadaku yang lebih aku cintai daripada perbuatan-perbuatan yang fardu. Jadi artinya yang perlu diperhatikan itu yang fardu dulu. Jangan ribut yang sunnah, tapi yang fardu ditinggalkan. Ketika fardunya sudah sempurna, baru Rasulullah melanjutkan, wala zala 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Kemudian ketika sudah sempurna yang wajib dijaga, yang haram ditinggal, lalu hamba tersebut menghiasi dirinya dengan melakukan hal-hal yang disunnahkan. Maka apabila hamba tersebut senantiasa seperti itu, maka dampaknya nanti kata Allah Subhanahu wa taala hatta uhibbahu, sampai-sampai aku mencintai hamba tersebut. Kalau sudah Allah mencintai hamba tersebut, maka ketika dia melihat dengan kekuatan Allah, ketika dia mendengar dengan kekuatan Allah, ketika dia melangkahkan kakinya dengan kekuatan Allah. Bahkan kata beliau di akhir hadis kemudian dikatakan, apapun yang dia minta, wala in sa'alani la u'tiyannah, la ujibanna.
apapun yang dia minta pasti akan aku kabulkan, kata Allah Subhanahu wa taala. ومن هذا المجلس عقد لإظهار الفرح بالنبي صلى الله عليه وسلم كما ذكرنا وتكريما للعلم، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم هو في كل وقت المسلم مرتبط بنبيه صلى الله عليه وسلم، وهذه المجالس إلا شعائر ومظاهر حسب المناسبة فقط، وإلا فالمؤمن في كل وقت مرتبط بالنبي صلى الله عليه وسلم. ألا تسمع وترى أن المولود عندما يولد يسن أن يؤذن في أذنه أول ما يخرج إلى هذا العالم ليسمع قوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أول ما يطرق سمعه ذكر الشهادتين وسمع النبي صلى الله عليه وسلم. ثم يؤمر أهله إذا بدأ الصبي أن ينطق يقولون له الله ربي ومحمد نبيي والإسلام ديني، يقولون له قل رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. فإذا بلغت 7 أمر بالصلاة، ويعرف أن الصلاة فرض جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم ليلة المعراج، ثم يعرف بعدين فروض الإسلام إذا بلغ ويقوم بها. وحتى في الأخير إذا مات هذا الشخص أول ما يسأل في قبره عن دينه ونبيه، يأتونه الملائكة من ربك من نبيك ما دينك. إذن في كل وقت المسلم مرتبط بهذا النبي الكريم، فيجب علينا أن نكثر من الصلاة عليه ومن محبته ومن اتباعه، فهو حبيبنا وهو شفيعنا يوم القيامة عند الله سبحانه وتعالى. نسأل الله أن يرزقنا محبته وشفاعته واتباعه، وأن يجعل هذا الاجتماع جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا شقيا ولا محروما، ويمتعنا بصالحينا وعلمائنا وكبار السن منا، ويمتع بشبابنا أهل العلم وطلبة العلم، ويعينهم والقائمين على هذا المعهد الأخ أحمد بن علي ومن معه، ربنا يعينهم ويمدهم بالإمدادات الظاهرة والباطنة لنشر العلم الشرعي الشريف الذي هو ميراث النبي صلى الله عليه وسلم، ويجعلنا وإياكم متحابين في الله متزاورين في الله حتى يكتب لنا محبته سبحانه وتعالى، فقد قال في الحديث القدسي وجبت محبتي للمتحابين فيها. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Kemudian beliau melanjutkan bahwasannya tadi telah kita dengar bersama bahwasannya majelis ini tidak didirikan kecuali untuk menghormati Nabi Muhammad SAW, juga untuk menghormati akan para penuntut ilmu yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Sebetulnya kebahagiaan kita, penghormatan kita kepada Nabi Muhammad bukan hanya pada saat ini saja sebetulnya, akan tetapi setiap saat kita selalu bahagia, kita selalu menunjukkan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad SAW. Kalaupun kadang-kadang di bulan seperti ini, bulan Rabiul Awal, karena memang ada momentum kelahiran Nabi Muhammad, tapi kata beliau tidak menunjukkan bahwa kita berbahagia, membanggakan, mengagungkan atas Nabi Muhammad SAW khusus hanya pada momen ini, tidak. Akan tetapi mukmin yang sejati setiap saat dalam seluk-beluk kehidupannya harus selalu berbarengan dengan kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW. Beliau kemudian mengatakan, coba perhatikan bayi yang baru dilahirkan, baru muncul ke muka bumi ini. Coba lihat apa yang pertama kali didengar di telinga daripada bayi tersebut adalah azan yang isinya tidak lain, di dalamnya ada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nama Nabi Muhammad sudah diperdengarkan dari mulai baru lahir. Jadi memang mau nggak mau harus terus. Bahkan kata beliau, bayi tersebut ketika sudah mulai bisa ngomong, bisa mulai aba, mama, itu kita dianjurkan untuk mentalkini bayi itu dengan ucapan Allahu Rabbi, Allah, supaya yang diucapkan kalimat Allah. Kemudian Muhammadun Nabiyyi, Muhammad sekali lagi diikatkan dengan Nabi Muhammad SAW. Kemudian kalau sudah mulai agak sedikit balita, ditambah raditu billahi rabba wa bil islami dina,
wa bi Muhammadin nabiyya, ditunjukkan bagaimana nilai-nilai asas keimanan. Aku ridho hanya Allah sebagai Tuhanku, Islam sebagai agamaku, Muhammad sebagai nabiku. Ini yang ditanamkan. Lalu kemudian ketika anak itu sudah mulai berumur 7 tahun, kita ajarkan bagaimana untuk melakukan sholat, yang mana sholat itu di dalamnya juga diikat dengan Nabi Muhammad SAW, dan terus menerus seperti itu. Artinya, dan nanti kemudian setelah dia dewasa diajarkan bagaimana rukun-rukun iman, rukun-rukun Islam, kewajiban-kewajiban, fardu-fardu, semuanya ada kekaitan dengan Nabi Muhammad SAW. Bahkan sampai meninggal pun, ketika diletakkan di liang lahat, apa kalimat yang terakhir didengar? Sekali lagi azan kembali. Di situ ada kalimat Muhammad Rasulullah, selalu diikatkan dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di setiap saatnya tidak bisa lepas seorang mukmin yang sejati daripada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Selalu bersalawat kepada beliau, selalu menunjukkan kecintaan kepada beliau, yang mana beliau merupakan kekasih kita, merupakan orang yang akan memberikan syafaatnya kepada kita. Maka mudah-mudahan, kata beliau, Allah Subhanahu wa taala memberikan kita rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menggampangkan lisan kita untuk bersalawat bersalam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau juga mendoakan zawiyah ini beserta pemimpinnya, mudirul ma'hadnya Sayyid Ahmad bin Ali Ba'agil. Mudah-mudahan Allah gampangkan urusan-urusannya dalam mengopeni pondok ini. Lalu kemudian kita juga, kata beliau, insya Allah tidak berkumpul di sini kecuali menunjukkan bahwa masing-masing di antara kita saling mencintai satu sama lain. Kita tidak kumpul di sini dari berbagai tempat yang berbeda kecuali untuk menunjukkan bahwa kita saling ada cinta, saling ada mahabbah, dan itu penting. Sebab Nabi SAW bersabda, wajabat syafaati, wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya. Wajib dia mendapatkan kecintaanku, kata Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad pasti akan mencintai siapa? Orang-orang yang mau saling bercinta karena Nabi Muhammad SAW. Maka mudah-mudahan tidaklah kita berkumpul di sini kecuali untuk menunjukkan bahwa kita saling cinta untuk Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan doa-doa yang telah dipanjatkan oleh beliau diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dan ini yang dapat saya tangkap, saya terjemahkan. Kurangnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.